Башкортостан Язучылар союзы яшьтәр арасында иҗади конкурс оештырды. Конкурс әдәбият көмбәҙендә яңы исемдәр асырмы. Бүген ошо хаҡта һөйләшербеҙ. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башкортостандың Язучылар союзы рәйесе Зәки Алибаев. Зәки Арсанович, һаумыһығыҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, был әҙәби бәйгенең маҡсаты билдәле, ул яңы исемдәр асыу, үҫтереү, уларға юл ярау. Төп талаптар ниндәй был конкурстың? Һәм ниндәйерәк форматта үтә ул? Беҙ был конкурс иғлан итерҙән алда байтаҡ ҡына уйландыҡ. Сөнки 2017 йылда беҙ президент гранты отҡайныҡ инде, ошо мәктәптә, әҙәби мәктәпте асып ебәрҙек һәм йыл буйы эшләгәндән һуң ярайһы уҡ ҡына уңыштарға өлгәштек. Беренсе, һүҙ сәнғәтенә йәштәрҙе ылыҡтырыу. Оларҙың инде үҙҙәренең ошо платформала үҙҙәренең көсөн һанап ҡарау. Был бик ҡыҙыҡлы, үҙенсәлекле, күҙ алдына китерәһегеҙ. Мәктәптә уҡыған балаларҙан башлап, 14 йәштән башлап, 35 йәшкә тиклемге йәштәрҙе ниндәй кимәлдә үҙҙәре мәктәптә уҡығандар ла, шул уҡ эшләп йөрөгәндәр ла, студенттарҙы ла инде бер площадкала йыйыу. Һәм ошо площадкала инде ҡасандыр булған, күңел төбөндә булған, ижадҡа булған ынтылыуҙы һанап ҡарау. Һәм ярайһы уҡ бик ҡыҙыҡлы килеп сыға. Кемдер мәҫәлән үҙен өйрәт итмәгән, ниндәйҙер көс тапмаған икән, эргәләрендәге дуҫтарына ҡарап сынап та, бындағы матур шиғырҙар яҙғандар, бында матур хикәйәләр яҙғандар икән, тәүге тапҡыр ошо форумда осрашып, бер-береһе менән аралашып, артабан ижадҡа ылығып киткән йәштәр ҙә булды. Ҡатнашыусыларға ниндәй талаптар? Улар мотлаҡ бына филология өлкәһендә эшләгән булырға тейешме, әгәр ҙә ул 20 йәштән үткән икән? Юҡ, ул мотлаҡ рәүештә андай талаптар ҡуйылмаған. Беренсе, беҙ яҙмаларҙы йыябыҙ. Яҙмаларҙың йыйыу сикләнмәгән. Һәр бер теләгән кеше 14 йәштән 35 йәшкә тиклемге кешеләр һәр береһе үҙенең яҙмаларын ебәрә. Улар инде шиғриәт өлкәһендә, проза өлкәһендә, драматургия өлкәһендә була икән. Бына ошо яҙмаларҙы ҡарап сыҡҡандан һуң, әлбиттә, жюри ағзалары билдәле кимәлдә уларға баһа ҡуя бара. Һәм был баһалар ҡуйылғандан һуң инде беҙ 300-гә яҡын еңеүселәрҙе һәр бер йүнәлеш буйынса инде йылдың аҙағында семинарға саҡырабыҙ. Был еңеүселәрҙе семинарға ябай ғына саҡырыу түгел. Әлбиттә, был семинарҙа ул еңеүселәр менән махсус рәүештә билдәле шағирҙар, билдәле яҙыусылар, билдәле драматургтар, улар менән шөғөлләнәсәктәр һәм ниндәй кимәлдә быға тиклем ебәрелгән яҙмалар өҫтөндә эшләп инде артабан китап итеп сығарыуға тиклем үстереп иткергә кәрәк. Беҙ 2017 йылда ла инде ошо йәштәрҙең китаптарын сығарҙык. Менә быйылғы йылда ла беҙ үҙебеҙ ниәт итеп торабыҙ инде йылдың аҙағында, 2020 йылдың аҙағында әҙәби мәктәп бөткәс, тамамланғас инде менә ошо еңеүселәрҙең 300-гә яҡын инде еңеүселәрҙең мотлаҡ рәүештә китаптарын нәшер итербеҙ дип уйлайбыҙ. Ысынлап та, китап баҫылып сығарылғаны бар. Йәштәр тауышы, йәштәр ауазы һәм башҡа йыйынтыҡтар улар. Бына тап семинарҙар, йәштәрҙең үҙҙәре менән бындай эш алып барыу, яҙыусылар осрашыу, ниндәйҙер кәңәштәр тыңлау, уларҙан оҫталыҡ дәрестәре ишетеү, ул һуңғы ваҡытта һирәк күренеш була башлағайны, шулай бит? Әлбиттә, менә бында инде беҙ бигерәк тә ул йәштәр менән күҙгә күҙ ҡарашып осрашып, райондарға сығып, тип уйлаған инек инде, әлбиттә, һуңғараҡ тороп ҡалдыҡ. Әлбиттә, көҙгөлөктә менә ошо ығы-зығылар үтеп китһә, мотлаҡ рәүештә беҙ инде айырым төбәктәрҙе билдәләп ҡуйҙыҡ. Үҙебеҙҙең Башҡортостандың райондары, шулай уҡ сит өлкәлә йәшәгән милләттәштәребеҙгә мотлаҡ рәүештә уларға ла барып етеп, сөнки улар араһында ла танытылар бар. Әлбиттә, уларға барып етеп, улар менән һөйләшеп, һәм ниндәй кимәлдә, ҡайһы бер осраҡтарҙа кешеләр төрлөсә бит инде. Кемдер үҙенең ҡулъяҙмаларын ваҡытлы матбуғаттарҙа баҫтыра, кемдер менә үҙе яҙа ла һалып ҡуя. Ана шул беҙгә инде кәштәләргә һалып ҡуя. Ана шулар араһында һәләтле йәштәр ниндәй кимәлдә ситтә тороп ҡалмаһын инде дигән ниәттән беҙ осрашыуҙарға ла йөрөйбөҙ. Һәм бына был осрашыуҙарға йөрөгән ваҡытта Башҡортостан Яҙыусылар союзының теләктәре булған һәр бер шағир, яҙыусы беҙҙең менән сәйәхәткә сығырға мөмкин. Осрашыуҙарҙан һуң инде мотлаҡ рәүештә менә беҙгә ижад итергә теләгән йәштәр менән инде артабан ҡулға ҡул тотоношоп эшләргә инде. Менә мәҫәлән, кемдеңдер ниндәйҙер өлкәлә белеме етешмәйме, кемдеңдер ниндәйҙер өлкәлә оҫталығы етешмәй. Әлбиттә, башлаған ваҡытта оҫталыҡ булыу ул тиклем булмай ҙа тиерлек. Артабан менә ниндәйерәк махсус әҙәбиәт уҡырға кәрәк, ниндәйерәк шағирҙарҙы уҡырға кәрәк, ниндәйерәк яҙыусыларҙың әҫәрҙәрен уҡырға кәрәк. Әлбиттә, менә тап ошо осрашыуҙарҙа беҙ ошолар хаҡында һөйләшергә уйлайбыҙ. Ижади эштәрҙе кемдәр баһалаясаҡ? Ижади эштәрҙе беҙҙең Башҡортостан Яҙыусылар союзының ағзалары баһалаясаҡ. Менә ул команданың әлбиттә береһенең дә исемдәрен әйтмәй торам, сөнки ул сер булып ҡалһын. Декабрь айында беҙ инде еңеүселәрҙе бүләкләргә саҡырған ваҡытта инде улар һәр береһе ошо үҙҙәре һайлаған команда менән эшләйәсәк.
Демәк, эштәрҙе декабрга тиклем кабул итәбеҙ. Без ноябрьдең 30-ы, декабрьдең башына тиклем эшләрне кабул итәбез. Һәм ул кулъязмаларда инде ябай электрон почтаһына, безнең союзның электрон почтаһына ибәрәләр. Унда инде һәр бер папка туплап, без үзебезнең жюри ағзаларына биреп барабыз. Әлеге вакытта катнашырга теләк белдерүселәр һәм эштәрен ибәрүселәр бармы әле, күпме? Әлбәттә, менә без был яһәттән инде ниндәй кимәлдә үзебез генә эшләйбез дигән әйбер түгел. Башкортстан язучылары һәр вакыт инде вакытлы матбугат саралары белән янәш эшләйләр. Безнең инде ихлас күңелдән эшләгән балаларның вакытлы матбугаты Аманат журналы, Яншишмә газеты, шулай ук инде безнең Башкортстанда сыгып килгән Яшьтәр өчен Шыңкар журналы, менә ошо журналдарда үзенең тәүге адымдарын яһаган яшьтәрдә без ылыктырабыз. Артабан инде ниндәй кимәлдә менә безнең өлкән агайыбыз яки әдәбият өлкәһендә зур тәҗрибә туплаган Агыйделдә сыгуда бик маһир бит инде. Мәртәбәле. Менә ниндәйдер әгәр дә без үзебез өмет итәбез, ниндәйдер менә шигъри шәлкем килеп сыккан яки проза әсәрдә килеп сыккан, мотлак рәвештә ул Агыйделдә лә батыласы. Әйткәндәй, бүгенге көндә дигәйтәк, яшь шагыйрь, яшь язучы дигән төшенсә нисектер икенчерәк күренеш. Чөнки буны әгәр иҫләһәк, Мостай Кәрим мәсәлән 32 яшендә генә Язучылар союзын җитәкләгән. Бүгенге конкурста без яшь язучылар өчен 35 яшькәсә дип белдерәбез. Бу нилектән шулай барлыкка килә мөмкин? Әлбәттә, иҗат өлкәһендә ул яшьтәрдә ниндәй кимәлдә яшь дип әйтү ул сиктерді билдәләмәй. Ижатка кеше бик иртә килергә лә мөмкин. Шул ук менә безнең башкорт әдәбияты тарихында Яныбай Хамматов үзенең тәүге әсәрләрен 45 яшьтәр тирәһендә иҗат иткән. Шул вакытта әдәбиятка килгән. Шул бик иртә килгәннәр. Иртә буын килгәннәр дә бар. Мәктәп осырында, мәсәлән, Гөлфия Юнусова студент вакытта 2 китабын сыгарып, ул әдәбиятка килеп кергән. Менә шуның һәм Димәк, монда яшь сикләү булу мөмкин. Сикләү ниндәйдер шартлы урыны. Әлбәттә, менә мәсәлән, ул бик әдәбиятка ылгып китеп мәктәп осырында ала, менә мәсәлән, беләбез, шулай ук Рәш Назаров 17 яшендә инде Рәш Назаров семинарда, ана шулай ук яшьләрнең семинарында кулъязмаһын укыгас, Назар Нәҗми шагыйрь тауды дип коридор буйлап кычкырып йөргән. Шуның һәм бер генә төрле шартлы гына кысалалар булырга тиеш түгелдер дип уйлыйм инде. Демәк, талантты вакытында күрә белү мөһим. Әлбәттә, менә ошо яһәттән караганда инде менә без иң беренче укучылар арасында, гомумән безнең иҗатчылар арасында талантты табып алырга дигән иң тәүге максат тора. Һәм шул вакытта талантка айрым ниндәйдер иҗади мөхиттә кирәк һымак. Әлбәттә, кайһы бер осрактарда менә шул иҗади мөхит дип әйткәндә, ул районда яшәһәнме, яки Өфө калаһында яшәһәнме, мөхитте булдыру ниндәй кимәлдә кешенең үзенән дә тора. Менә мин бер феноменаль күренешләрнең берен әйтәм инде, безнең Бөрьян районында иҗат итүче язучылар байтак кына. Менә мәсәлән, бер вакытта да Бөрьяндән ситкә китмәгән Айгөл Ягъфәров, Айгөл Гарифуллина гомер бары шунда яшәй, һәм анда иҗатын туктатмай, китап артына китап сыгара. Бунамын дигән. Шулай ук Сәрвар Галәветдинов, Инсур Яһудин, Самат Габидуллин, улар бөтәһе менә Бөрьяндә туган, Бөрьяндә үскән, Бөрьяндә яшәгән язучылар, шагыйрьләр бит инде. Менә шу иҗади мөхитте ниндәй кимәлдә кайдандыр көтеп яту түгел, шул төбәктәрдә, районнарда, менә мәсәлән, бу яһәттән караганда Учалы районында мисалга китерергә була бит инде. Улар үзләре бергә оешып, артабан инде нисегрәк итеп иҗат итәргә, нисегрәк итеп менә шул китаптарды сыгарга. Безнең менә Башкортстандан ситтән инде Силәбе өлкәһен мисал дип китерергә була. Ул безнең әдәби мөхитте итәкләүче Хамса Мортазин бик әүдем эшләйдәр. Улар үзләрендә туып үскән язучыларның иҗаттарын пропагандалайдар. Менә без Алла бирһә, сентябрь аенда инде Катиба апайның 100 еллыгына мотлак рәвештә Силәбе өлкәһенә юл тотырга турабыз әле. Матур итеп үткәрергә булһан, ысынлап та бүгенге көндә ниндидер сиктәр юйыла, шулай бит. Шул ук вакытта дөнья әдәбияты өлгеләре менән дә танышып барырга мөмкин. Интернет аша башка әдәбиятчыларның иҗаты белән дә танышырга мөмкин. Һәм интернет дигәндән бүген язучылар күп кенә дөнья селтәрендәге ниндидер икенче формаларда күзәтеп бара һәм куллана. Язучылар союзы буна шундый яңалыктарга әзерме, күзәтеп барамы уларда? Әлбәттә, Гөлсемә, мин дөрес әйтәм, әдәбияттың формаһы шулай ук инде үз сәнгатенең формаһы, ул буаттар буй үзгәргән, касандыр авыл тел әдәбияты дип аталган, язма әдәбият, менә бүгенге көндә интернет әдәбияты дигән термин тулыгынса, ул инде безнең көндәлек тормышыбызда шул тикем киң таралган, хәтта уны айырып та карап булмай. Һәрбер шагыйрь, һәрбер язучы үзенең бигрәк тә шагыйрьләр инде иҗат емештәрен һәр вакыт үзенең сәхифәләрендә куеп бара. Шуның өчен инде менә
менә Язучылар союзы тарафынан да мин бигрәк билдәләп китәргә әйтәм дә, бөек иңүдең алдынан 75 еллык алдынан мин безнең Язучылар союзы һәрбер һугышта катнашкан яки һугышта үлеп калган шагыйрьләрнең шигырьләрен пропагандалау буенча әллә күп эшләр эшләнде. Шулай ук менә әлеге безнең яшәгән язучылар да бигрәк тә менә безнең Кырмыскаллы яшәп иҗат иткән Фирүзә Абдуллинаның бөтен белмәгән интернет сәхифәләрендә уның шигырьләрен, уның йырдарын белмәгән кеше юк диярлегендә. Менә шуның һәммәк бик оста кулланылган безнең шагыйрьләр да бар. Иң олыларның бериһе менә мәсәлән Хәсән Назаров бәйләнештәр селтәрендә ул һәрвакыт үзенең яңынан яңа язган шигырьләрен куеп бара һәм кызыклы әңгәмәләр. Тамара Ганиева Башкортстанның халык шагыйре менә үзенең язмалары белән шигырьләр белән гату гомумән интернет публицистик язмалары бик кызыклы күзәтүләре. Ошый хәттән караганда һәрберсенең үзенең сәхифәһе һәм бу сәхифәһе ябай гына көндәлек түгел, иҗади мөхитте булдырган һәм ул иҗади мөхитте бер генә тистә генә кеше түгел, әллә күпме кешеләр укып, карап баһалап баралар. Бу хәттән караганда оперативлык хас. Димәк, әдәбият дөнья селтәрендә яулай, айрысы башкорт әдәбиятлары дип әйтә алабыз. Әлбәттә, тагы ана шул дөнья селтәре дип әйткән вакытта миңа тагы бер генә әйбердә игътибар итәргә кирәк инде. Менә ошо интернет селтәрләрендә бер язучыга игътибар итеп, артыннан тәрҗемәле активлаша бара. Чөнки безнең менә әлеге башкорт шагыйрьләрен, язучыларын Белоруссияла, башка сит илләрдә лә тәрҗемә итеп бастыру ярайһы яйга һалынып бара. Менә шул безнең тәрҗемәчеләр Өфөлә яки Башкортстанда гына түгел, сит өлкәләрдә, Мәскәүдә һәм сит илләрдә лә яңа тәрҗемәчеләр барлыкка килә. Ошо яктан караганда башкорт һүз сәнгатенең айрым әһелләре, башкорт һүз сәнгатенең жанрлары инде башка телләрдә лә яңгырый дип әйтергә мөмкин. Яңа кимәлгә күрсәтмәк башкорт әдәбияты. Яңа формалар барлыкка килә. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Яңа иҗади күстәр туплап һәм яңа кызыктан кызыклы әсәрләр укырга булһын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, Язучылар союзы рәисе Зәки Алибаев белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.